ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mumunang misterios ning tula, ing pamikatawan nang tau ing Anak ning Dios. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kaduang misterios ning tula, ing pamandalo ning Birhen Maria king pinsan a i Santa Isabel. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Katlung misterios ning tula, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kapat a misterios ning tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kalimang misterios ning tula, ing pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng manga tatangis, keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi nga pangaintulirian a abang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekebutan na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi naman daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pagumpisan tane pu, Ama. Talakad la. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Pamuklat a amanu. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, ban maus king kekatamung patulunan, i nuan a apostol ning Ginu, i Santiago, a kekatamung patulunan. King keyang pamamilatan, idaun tala ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu ming Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangamenatbus kekami, sisisian mi mangapagkalungkutan, ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi, uling ikang Dios ming lakwas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu. Inya pin tatantu kaming matibe, e naman miyuman palibas mangamikasala keka, nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampon isian ming irayu ing sablang makawili king pamikasala mi. Tatantu na ke man magkumpisal, ampon tuntunan mi ing utus at parusa, a bunga na ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, yawad ming patawad keka, layun naman maniwala kaming masakit, king e mu kami salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Pamuklat a dalit. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Alagad pinili na apostol, gewa na la masanting a balita, pinaral na, panaral na, sablang bansa gawan da lang alagad ning Ginu ra. Ning sinubling mebie Ginu ra. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Panalangin a pamuklat. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala naman kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya niting novena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka, at king kaluguran mung apostol at kekaming patulunan, a nung nu kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak at king mitmung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua ning kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryung dikila na ning patulunan ming Apostol Santiago, layun na pangaintuliran mi sana ing samban da ka't purian kambe na, king ligayang alang kapupusan karing banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulo ning Dibinung Maestrong Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asyas ning keyang banal a Iglesia, o Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karin karinan keting yatu ding kekang deboto, ayan da ka at parating pagdulapan. Pagamuan mi mung aduan, pagkalaman mu kaming ditak mu man, king pangaintuliran tinggap ding e pabilang mung deboto, palsintan da ka, kagum da reting kekang talasuyu, gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu, ing mayumu mung kalam, at ing maligaya mung lagyu, king kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi, king kekang kapamilatan kaniting nobena, nung makaligaya keka at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. King ditak a penandit, mitmung katahimikan a kekatamu lang aduan ding sarili tamung kapagnasan. Lukluk tamu pu. Kalimang aldo. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Miras la king metung a lugal a ausan dang Getsemani, at i Jesus ngana karing keyang alagad, "Luklu ko pa ken, kabang aku manalangin ku." Kaybat tikil no ri Pedro, Santiago at Juan, at migmula yang mangabaldat at bina yang melumbe. Inya ngana karela, "Mapnu kayu ikamate ing lungkut at mamutput kening pusu ku. Malakwan ko keti at e ko matudtud." At dinayu yang bagya, migsakab ya king gabun, at penalangin na, nung malyari sana, lampas kaya ing oras a ita. Ngana, "Ibpa ku, apapalyaran mu ngan ing sablang bage, idayu me kanaku ing kalis a iti. Makanyan man aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu ing matupad." Migbalik ya at disnan nong matudtud, at ngana kang Pedro, "Simon, matudtud ka? E mu agyung makapaglame agyang metung mu mang oras? Maglame kayu at manalangin, ba kong e madaig king tuksu. Ing espiritu makasadya ya pin, dapot ing laman maina ya." Meko yang pasibayu at menalangin, at makanyan mu rin ing penalangin na. At misan pa migbalik ya at disnan nong matudtud. Pablasang pilit lang mipipiak ding mata ra, at e ra balu nung nanu ing ipakibat da kaya. Inyang migbalik yang katlung ukdu, sinabi na karela, "Matudtud kayu pa at magpainawa? Ustu na, miras na ing oras. Lawan yu ing Anak ning Tau, mipanganyaya ya karing gamat ding makasalanan. Mibangun kayu, mako ta na. Oyan, daratang ne ing magtaksil kanaku." Pamigunam. King ditak a penandit, mitmung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin. Kayuman-yuman ming patulunan a bina nang liguran ning Ginung Mengabus. Ika tiki na ka ketang e pasabing kasakitan a delanan na king mula ning Getsemani. King pangaiglip mu kabang manalangin ya, Tutu pin mang taimtim, angga king memilit ya, memilit mipawas yang daya, ipanigapu mi pu keka king mitmung kababan, king antimo ikang kaybat nitang pangalingat mung metudtud, balu mung inablasanan king Ginu, king pamanupad mu king tungkul king kekang pangayapostol, minangga king dinaun mu ing bie mu king uli na. Ikami man sana makanyan ing daptan mi, agpang king dakal a panaun a sinira mi aldo-aldo king pangatudtud mi, king kekeng pangamulat king bage king yatu. Buklatan mu pu dening mata mi, king likwan mung alimbawa, ba ming akilala ing pamikandayu ning dalan, babaltangan mi king dalan a tiru mu. E ke sa pasayang king kapagalan at pawas, nung makarikil mu rin king ikakayap ning kaladua mi. Layun king uli mu, numabang kami at akayabe mu king kapaynawan a e mapupus karin banua. Amen. Talakad tamu pu. Pamiparangal kang Santiago. O nuan a Santiago, mitmung kaligayan king Espanya at niting Betis balayan, king bie at kamatayan ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan. King ba mung arapat Espanya ya na ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagal at puyat ibat Jerusalem, meko yang linakad Emperatris banua. Indung lusuk wagas, ba nang dalawan Espanya ya miras. Kaybat na niting dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu. Apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas nang pataram uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi ing kekeng amasdan, balayan ning Betis, sinta, keka yang lingapan, kaniti nang balen sariling dangalan, ing binie mu keya bokasyun yang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie at kamatayan ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Responsorio. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o nuan a Santiago. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli na ning pakalulu mu, binie ming talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, ali mu ngening kayarian Espanya, nune pati na keni ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanigapu mu pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamupus a dalit. O Santiago, patulunan mi, balen Betis ipanigapu mi, patatagan kapantayanan mi. Saup mu ibie sa kekami ing bie at kamatayan, ika Maligaya, santungan itang sandalan ning kasalpantayanan kang Jesus, o kekalalan, ing bie at kamatayan, ika Maligaya, santungan itang sandalan ning kasalpantayanan kang Jesus, o kekalalan. Santiago, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Katamu ngan, iyabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuki, kapasalamatan at kayatunan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless and Constantina Pimuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Cheroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Waylee, Midel, Winston, Jenna, Ashley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Eileen Sanchez, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Pasencia and Pedro Sanchez, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Jerry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chica Rayon, Ana Maria, Maria Lourdes, and Florencio Ancheta, Emerito, Zenaida, Emerzen, Ken May and Erica Zamer David, Zane, Kevin, Marco and Zion Manabat, Noli Lagman, Harold Lagman and family, and Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez, Christopher Dungo and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Diona Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Ronnie Gatus, Ning Gatus, Bienvenido Sazon Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sazon, Ambrosio and Edna Manglalan, Jody Buan, Lamberto Manabat and family, Erlinda Angeles and family, Renato Angeles and family, Evelina Salonga and family, Narciso and Erlinda Vergara and family, Louie and Marie Chris Palad and family, William and Lorna Vergara and family, Rolando and Lerma Sarmiento and family, Nixon and Michelle Vergara and family, Anjanette Bernabe, Dave Salvador, Rihanna Alexa and David Alexis Salvador, Archie Bilson Dabu, Mavi and Zami Carreon, Arian Claire Bernabe, Jairan and Arcel Carreon, Virginia Bernabe, Edgar Santos, Billy John Dabu, Manabat family, Christina Justin Baste, Christina Justin Baste and family, Mary Ann Castro and family, Christopher Justin Baste, Corazon Vitug, Barbara and Juju Bacani, Kimberly and Sky Axel Espiritu, Manlutak, Medina and Polintan family, Doktora Leleng Santiago and family. Para king birthday da ri Andy Briel Buan, Ronnie Gatus, Nilo Perez, Ana Liza Gozum, and Chris Ann Mendoza. Para king safe trip kari Charlize and Nina Lay Gonzalez and Chanfel Angeles. Para king makapasubaling kayaduan nandi Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Algin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Digacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronnie Lo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Gem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa, Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela and Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Nina Lay Gonzalez, Charlie Gonzalez, Chanfel Angeles, Tita Gozum, Mark Jenner and Gary May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvis Sazon, Uji and Mary Chris Sazon, Allen and Manette Manglaan, Familia ng Macario at Encarnacion Pangilinan, Betty Symphonic Band 46, Mary Jo Angeles, Marjorie Rivera, Jo Marie Angeles, Jotex Sarge Factory, Marita Angeles, Mary Ann Gozum. Para king malagwang kapaldan nandi, Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Carmelita, Almario Manlutak, John Edward Mariano, Monico Tungol, Marita Sebastian, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gozum, Norma Cuenco, Terry Davis, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Sofia Manlutak, Charles Gonzalez, Nedy Macalino, Roman, Lucia Flores, Marieta, Rogelio, Wela, Reyel, Raquel, Eric, Cesar, Bichoso, Cecil Manlutak, Lilibet Enchanque, Joselito Carlos, Jose and Jem Ocampo, Apu Ruming Ocampo, Ernie Enchanque, Vincent Laksa, Consuelo Calma, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Jomi Layug, Orlando Ocampo, Emma Javier, Paul Castro, Reyes Magtoto, Leleng Cuenco, Charia Magtoto, Bernie Saplala, Gerald Ternio. Para king kapayapan ding kaladua ra di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberata Magbanua, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Gumaal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Banjo Serrano, Robert Wang, Jose Bituin, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Mox, Oscar, Alistair, Sunrise, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria Andrea Francisco Maria Castro, Julieta Hope Carrel, Joan Cleland, Cornelio Marcelina Dionisio Mervin Dalugdugan, Tessita David, Castor Auring Santiago, Erning Sevilla, Eustaquio Felicitas Roque, Catalina Lydia Manlutak, Leonardo Edgardo Manlutak, Crisanto Nicolas, Apolonia Herminia, Hermihilda Victoria, Pablo Felipe, Conrado Marivic, Antonia Jose Lopez, Fortunata Jose Gasa, Maria Jesus Gloria Valentino, Jaime Marisa Cristina Vivencia, Jolica Juliana Corazon, Claudia Emerenciana, Salvador Reynaldo Torres, Jose Flores, Rey Ronnie Reyno, Lucia Cunanan, Virginia Felix Cuenco, Aurea Nestor Tiamico, Ricardo Bernardo Roberto Agustin Diosdado, Melanio Eduardo Elena Corazon Lucila, Ernesto David, Marcos Santiago, Rosalin Jose Consolacion, Jesus Soriano, Roberto, Tito Lourdes, Bernardo David, Heidi Robinson, Eddie Gonzalez, Corazon Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Wilmar Bonifacia, Genaro Prenser, Reggie Layug, Lorena Santos, Jesus Tayag, Pablo Lorenzo Jr. and Sr., Maria Marcos III, Marcos Jr., Jesus Maximo, Glenn Isabel Victor, Jose Juanita, Angelina Aaron, Gabriel Norberto, Dominga, Juliana Anastasia, Noni Celedonia, Renato Sr., Rosario Salvador, Maria Alfredo Fernando, Josefa Gerardo Sunglao, Mateo Segunda, Maria Isidro, Pablo Alfredo, Valencia Barbara, Francisco Benji, Nicasio Aldrin, Roberto Angelito, Lydia Nicolas, Raymond Eustaquia, Montalbo, Lolita Serafin, Ronald Sibug, Gregoria Valerio, Danilo Castillo, Isidro Filomena Mendoza, Benjamin Escasinas, Jeronimo Natividad, Jesse Largo, Maximo David, Femelita Enrique Santos, Maria Luz Giao, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. sa ing ibu, makapagmula dang depat na. Makapagmula la pin depat na para kekatamu, tula na e mu nanu. Makapagmula la depat ing Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmula la depat ing Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Balik mu sa, O Ginu, ing kekaming mengabihag, masikan a agus king ilang. Ing tatangis mamunla, mupul yang mipnung saya, mupul yang mipnung tula. Makapagmula la depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmula la depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Bage ya mang tatangis, at salbag ya mang manangis, at salbag ya namang mipnung tangis. Magbalik yang masaya, sumakang mipnung tula, mupul sa sakluluan na. Makapagmula la depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmula la depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Ing Ginu binalik na la karing Sion ding bihag, balamu metung mung paninap. E mi asabi-sabi, sagakgak karing labi, pati kulisak king tula. Makapagmula la depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmula la depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Kanita mibalita busal ding bansa ing Ginu, makapagmula lang depat na. Makapagmula la pin depat na para kekatamu, tula ta e mu nanu. Makapagmula la depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmula la depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Balik mu sa, O Ginu, ding kekaming mengabihag, masikan a agus king ilang. Ing tatangis mamunla, mupul yang mipnung saya, mupul yang mipnung tula. Makapagmula la depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmula mang tatangis, at salbag ya mang manangis, at salbag ya namang ipnung tangis. Magbalik yang masaya, sumakang mipnung tula, bukul sa sakulwan na. Makapagmulala, depat ning Ginu, ing tula itulang, e mu lalu, makapagmulala, depat ning Ginu, ing tula itulang, e mu lalu. Kapatad, mitipun tamu pu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Sige pu, atuan tala pamu ring kapatad king kasalpantayanan. Sige pu. Kaniting kalima nang aldo ning kekatang nobenaryu para king daratang nang kapiestan Santiago, ing nuan ating banal mipayabut king mabasang ebanghelyo, ing sukat tamung isundu ing mayap a gawa. Agyamang ding aliwa matsura la sasabian o marok la nasa. Kapatad, karing pinan dita tiknang tamu at e belaus ing mayap a dapat pauli da mu ding aliwa a maging sangkan o sabagal king pamatdapat mayap, mapagkumbaba tamu pamu pung manyawad kapatawaran king Dios Ibpa. Ginung Jesus, mayap ming pastul, potang lalakad kami karing maralumdum nang lambak ning pamikasala, babalik mu kami king matulid a dalan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, mayap a pastul, ipagkalub mu kekami ing sablang mayap a bage. Ala keng magkulang nanuman, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Jesus, mayap a pastul, antabayanan mu kami king pamaglakbe mi king bie, at parati mu kaming dinan king pamangan at inuman king dalan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu, malunus ka kekami, at patawaran mu ring sabla ming kasalanan. Tairan mu kami karing malabung nang pastulan ning bie alang angga. Amen. Ing Anak ning Dios, ing kakatas-katasan, at ing yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ing Anak ning Dios, ing kakatas-katasan, at Kakatas-katasan, Jesucristo, kakumbing Espiritung Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. O malugud ming Dios, ing Anak mung Jesus, pepakit na ka kekami anting maamu, malambut a pusu at malunusan. Maging malapit ka karing anggang mesugat king bie. Malingap karing sablang mangalating madadakurak. Gawan mu pu ring anggang tutuki king Anak mu, taung makapamatawad at makapagpakayap. Gawan mu keng ating masabal king metung at metung, antimo nung makananu mu keng pagmasabalan, kapamilatan nang Jesus a Anak mu at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Kalulu no ring pastul a paburen dong masira at mikalat ding kawan ning kakung pastulan. Iti ya ing sasabian na ning Ginu, ing Dios na ning Israel, tungkul karing pamuntuk a sukat mu sanang miningat karing taung pinili ku. E yu la iningat ding taung kanakung pinili. Simbulat yu la at penabi at e yu iningat. Inya ngeni parusan da kayu uli ning depat yung dewakan. Tipunan ku la ring mitagan karing taung kanakung pinili, manibat karing bansa nung nu ku la simbulat at ibalik ku lang pasibayu king karelang bansang tibuan. Mika anak lang dakal at dagul ing kabilangan da. Tuldu kung pamuntuk a manibala karela. E na la pasibayung mangatakutan ding taung kanakung pinili o mangalgal man, at ala nang mawaglit. Ing Ginu ya ing magsalita. Ngana ning Ginu, datang mu rin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari a ibat king karing palipi nang David at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita at daptan na ing matulid at ing ustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibiebie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing pangatupad ning kekatamung matulid. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Ikanta taya pu. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan. Alang marok kakung pitakutan, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud, ilang kanaku babie sikanan. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Misasadia yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanian, tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku at king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli ning pangayagum yu kang Kristo Jesus, ikayung makarayu kanitang milabas a panaun, milapit kayu king Dios, uli na ning kamatayan nang Kristo. I Kristo mismu pikakasunduan na katamu. Ikaming Judio at ikayung paganu, pisan metung na katamu. King kapamilatan ning keyang katawan, Leko na ing pamipagkamua, a balamu pader a mamilatan kekatamu. Leko ne upaya ing batas da ring Judio, kambe ra ding dakal nang kautusan at tuntunan, ban pisan metungan na la king metung a bayung bansang makayagum keya ding aduang lahi, ban miral ing kapayapan. King kapamilatan na ning keyang kamatayan king krus, leko na ing pamipagkamua ra ding aduang lahi, at binalik na lang parehu king Dios, at gewa na lang metung mung katawan. Inya dinatang ya i Kristo, at penaral na karing sablang tau ing mayap a balita ning kapayapan, kekayung paganu a marayu king Dios, at karing Judio a malapit keya. Uli nang Kristo, parehu tamung mekalapit king Ibpa, king kapamilatan na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu, akakit ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linwal la ring Pariseo at pisabi-sabi ra nung makananu reng apapate i Jesus. Inyang abalita nang Jesus iti, meko ya king lugal a ita. Dakal a tau ring tinuki keya, pepakayapan no ngan ding makisakit at penabilinan na la king e ra pamalita karing aliwa. Iti depatan na ban matupad itang sinabi nang propeta Isaias tungkul kaya, "Oyni ing kanakung pinili, tutu keng kaluguran, keya tutu kung matula. Ibili ke keya ing kanakung Espiritu, ipayabut ne ing kakung kayatulan karing sablang tau. E ya makitwa nune banayad yang magsalita, ni e mararamdam karing dalan ing keyang siwala. E ne paklian ing timbung mebalbal na, e ne patdan ing sulung undap-undap na. E ya patugut anggang e na apagtagumpe ning katuliran, ibili ra keya ring sablang tau ing keyang kapanayan." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Misan pa mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Thank you. Among may forsa. Thank you. King panaun a ita, linwal la ring Pariseo at pisabi-sabi ra nung makananu reng apapat de Jesus. Inyang abalita nang Jesus iti, meko ya king lugal a ita. E na la pinsinan. Nune, pepakayapan na la ring e gana-ganang masakit a tinuki keya. Actually, kaybat na lang pekayapan, ngana ning mebasang ebanghelyo, anting panabilin. Actually, e na la mu pu penabilinan e. He actually warned the people. Bebala na la. Ngana, siguraduan yung e yu panyabian iti kaninu man. Malino. E yu panyabian. E yu pamalita karing aliwa ing mayap kung gawa. Kapatad, e pangaya, e pamalita ing mayap a gawa. O ini pu, ing mumuna nang pabakal Santiago kekatamu, kapamilatan na ning mebasang ebanghelyo, king bie na, a meyangu king bie na ning Ginung Jesus. E pangaya, e sukat pamalita ing mayap a gawa. Nung bisa kang sumikat ngeni, kapamilatan na ning social media, agawa kang metung a bage, pisabian da ding dakal. Wa pin pu. Minsan pu atin kung biles, banda keta kekami, e ku na sabian nung ninu ring politikung atyu, ini pung pepa-bless da, well, proyektu de pu dening politiku. At kabang mamendisyon, siyempre, manungge ka, Ibpa mi, atyu ka banua, sabay lagyu mu, Bapu Maria, mitmu kang grasya, Ginung Dios atyu keka. At ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo, imbis na ing damdaman mung pakibat, antimo ing sadya rang ligaya, ibat ing kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. At kabud-abud, ini pung metung a politiku, atyu keni ing gulut ku, e ku na sabian nung ninu. Kaybat na ning sinabi kung, ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo, ngana pu, maka-live ya pala. King FB, king Facebook, maka-live ya. Ligaya king Ibpa, king Anak, at Espiritu Santo, at ngakung mekaramdam, napakaligaya ko naman dahil naging instrumento ako sa pagkaganap ng proyektong ito, ngana. Ligaya king Ibpa. Ligaya king Anak. At ligaya king Espiritu Santo. E king kanakung ligaya. E king depat kung mayap. E ku na sukat pang ipangaya. E ku na sukat pang ipamalita. Kapatad, aralan na katamu pung San Mateo king metung a kabiasnan ngening kalima nang aldo ning kekatang nobenaryo. He points out that Jesus seeks to avoid publicity in his care for the weak. Tutu pu, Jesus does not seek, he does not seek publicity for himself, but rather seeks healing for others, especially the weak, especially the poor. Kapatad, tutu pin pu, manyaman, makasaya, Potang makagawa tamung mayap para karing aliwa. Tama o mali? Pero ing kutang, sanu pu at nukarin manibatan itang sayang a ita? Itang, king Kapampangan pu, ala ya man pung katumbas king Tagalog e, okay. Itang makayama ngana. Makayama. Kasi nung i-translate taya king Tagalog, nakakaaliw, balang maaaliw ka mu, ali. Itang makayama, itang balang menakang a nakamalati, itang mayayama ka. Itang e mu balu obat makanita, e mu apaliwanag, nakakayan pakiramdam, kabang manakit ka karing aliwa. Wa pin pu, ustu at tutu, manyaman, makasaya, at makayama king lub ing gagawang mayap. Dapot, papasyag na ning mebasang ebanghelyo, nung nukarin sukat manibatan ing tutung yama king pilubluban. Nung king pamandapat mayap karing aliwa ing pisasabian. Nukarin, itang aliwa ing sarili, ing mipapaligayan. Nune, iti daptan king mitmung katahimikan. Ngaku pin pu, itang e ta na pamu panyabian, e ta na pamu pu pamalita, e ta na pamu gagawan maragul a bage ing pamandapat mayap karing aliwa. Bakit? Ngana pu ning mebasang ebanghelyo, uyni ing maging pigagap at panintunan tamu. Ninu pu ring banal kekatamu ngeni keti? E ku pu magtas gamat. Tatakut kung mayaus banal. Pero balu yu pu, king kekatang mebasang ebanghelyo, mekayap ing sinabi na ning propeta Isaias, ngana, "Oyni ing kanakung pinili, tutu keng kaluguran, keya tutu kung matutula." Nung ing daraptan a mayap e ta na pamalita, sasabian na keka ning Dios Ibpa, "Ika, tutu ra kang anak. Ika, anak da kang pinili. Ika, kekaku tutung matutula. Tutu ra kang kaluguran," ngana ning Ginu. Kapatad, ing pamandapat mayap karing aliwa e pamalita, ala nang aliwa pang matutula, nune mu ing Dios Ibpa. Ala nang aliwang matutula, nune ing Dios Ibpa. And where will I seek this happiness? Nukarin ku pu panintunan iting saya at tula? Saya a manibatan king labi o pamamuring labi da ring aliwa, o king labi na ning Apung Ginu ku? Inya pin pu, kaniting kalimang aldo, mipayabut kekatamu. Kalupa nang Jesus, tutu, sasabian na ning Ibpa, ing, "Anak ku, potang daraptan mu ing bage mayap at e mu na pamalita pa, keka tutu kung masaya. Keka tutu kung matutula." Oo nga naman po, hindi na ipinapamukha ang mga bagay na ito. Dahil sa paggawa natin ng kabutihan para sa iba, wala na po tayong ibang makikita at mararamdaman kundi ang isang buhay na Diyos Ama na kapiling sa ating buhay. Nya pin pu nang dinakutan ku, ninu ing banal keti, makatakut pu ing magtas gamat. Uling itamu rugu, tau tamung ating kaynan, tau tamung e perpektu, tau tamung ating kakulangan. Pero ing mayap a balita, payabut na, kapatad, pota palang gagawa kang mayap at e mu na pangaya, kabanalan pala yan. Kalupa na ning Ginung Jesus, a nung nu ing Dios Ibpa ing matutula. Amen? Inya pin, kaniting kalimang aldo, na pu kayap minsan pa anting paganaka, kakutnan taya ing kekatamung sarili. When I do a good act, do I do it to affect attention or to attract attention to myself? Or I do it for the very merit of the act itself? Nanung panandaman ku, nga tamu pung mangutang karing kekatang sarili. Patse alang mamansin, o patse e ra papansinan ing mayap kung gagawan. Nanung panandaman ku? Sukat tamu pung ganakan king mayap a gawa, e pangaya, ing Ginu yang atyu busal tamu. O yan ing kabanalan. Ing Banal a Espiritu, ngana king libru nang propeta Isaias, ing Banal a Espiritu, ngana, yabie ke keya. E ya makitua. Kasanting na pu. E ya makitua. Buri nang sabian, e ya makiargu. E ya magpaliwanag. Nune, banayad yang magsalita. E ne paklian ing timbung mebalbal na. E ne pakdan ing sulung undap-undap na. Ing gagawan a mayap karing malati, karing mababa, karing pakakalulu, o ini ing pake na ning Ginung Jesucristo. At nung makiabe king pake na, king pamandapat mayap, kapatad, malino. E ta ne ipagpalit pa ing Ginu tamu a panibatan na ning tutung tula ampong saya, pauli da mu ring mayap tamung gawa. O ini mu muna. Pero balu yu pu, gamang nanung gawan tang, nikay gawa kang mayap. O gawa kang marok, atin lang sabian. Ay, gawa na kang mayap, atin lang pamuring, sabian keka. Itutu na pu nini, ing kekatamung mebasang ebanghelyo, agpang kang San Mateo, a nung nu ring Pariseo, buri da neng ipapate i Jesus. Megumpisa pu ini karing sarili nang kabalen king Nazaret. At tatandaan ye pu itang ebanghelyo inyang milabas a Domingo. Inyang milabas a Domingo, ebanghelyo tungkul ya king minuli ya Jesus king sarili nang balen, o 2 weeks ago. Minuli Jesus king sarili nang balen, e re tinggap. Karin pu megumpisa ini. E wari, pituya-tuya re pa, e wari, nanu ini, migsalita la pang matsura kaya. Ngarang sinabi, e wari, anak yang karpintero yan, ngara. E wari, ring kapatad na niyan, kaya-kayabe ta la mu, ordinaryo lang tau rin. E wari, ala naman special king pangatau na niyan, ngara. Karin pu megumpisa yan. Nya reng Pariseo, uling tutu lang biasa, daramdaman de Jesus at manulu ya pa, e re buring tanggapan, e re mu ketang e re buring tanggapan, buri da ipapate re pa. Pero, agyang pang buri dang ipapate re, nanu pu ing milyari king mebasang ebanghelyo? Menulu ya pa o ali ne? Menulu ya pa. Menaral ya pa o menahimik ne mu? Menaral ya pa. Belaus na. Wa pin, minsan pa paganakan na pu kekatamu. Kalupa na ning karanasan na ning Ginung Jesus. Nung ding aliwa, matsura la man sasabian, nung ding aliwa, marok la man kapagnasan, e ta na la mu pu papansinan. E ta na la mu pakiabaran. Nune ing mayap, isundu ta na mung gawan. Amen? Nung ding aliwa, kekatamu matsura la man sasabian. Nung ding aliwa, matsura la man kapagnasan. Kapatad, kalupa na ning Ginung Jesus, e ta na la pa mu pu papansinan. E ta na la pa mu pu pakiabaran. nune isundu ing mayap a kararaptanan. Paganaka na kekatamu, panagkat na, minsan pa. Hindi po kasi maaaring maging hadlang ang sinasabi ng tao upang hindi na natin gawin ang mga bagay na nararapat. Ngana pin pu, nung gagawa tamu, nung ing bie tamu, metung yang istorya, nung buri mung isulat me ing sarili bie mu, e me patalan ing lapis karing aliwa. If we want to write our own story in life, let us not held this pen, ne? Or we should hold this pen. E taya patalan karing aliwa. Nya pin, makalungkut, potang ring aliwa, mayatu la, kabang ustu naman ing karelang gagawan, tutuknang na la. Bakit? Kasi pin e ya makasalale o e ya manibatan ing mayap a gagawan king pilubluban, nune nung nanu mu ing asabi da ding aliwa king kekang pangatau. E wari pu ating matuang kasebian ngana, nung bala na mung asung kakaung keka mung pansinan, nuko, e ka agad miras king kekang mayap a parasan. Tutu. Ot pansinan mu la. Pigilan da ka wari king pamandapat mayap. Ali. Agalaka ke pu, ing metung a istorya ngana, karening mitata. Ating mitata, ume nang maglakbe, gamitan de ing karelang kabayu. At king pamaglakbe ra, king ikit da la rening mitata, ini pin, ining tatang yang manabit king kabayu, uling malugud yang tatang, ing anak na ing pepasake na king kabayu. Ketang mumunang kantu, ngara rening taung menakit karela, "Nuko naman ing anak a ini, ke ala nang marine, ot pepabre neng misakitan i tata na," ngana, "kabang kayanakan na pamu yang sinake." Uy, pamanatu da ring tau. Gewa na rugu ning anak, kinuldas ya, "Tangi ka na sake," ngana. King susunod a kantu ikit da, "Nuko naman ing tatang a ini," ngara. "Ot ala yang masabal kening anak na. Ot pepabre neng miglakad." Ing rugung tatang, "Nak," ngana, "meka keni," ngana, "ita nang adua sake king kabayu." Ketang susunod a kantu, ikit da no naman ring mitata. Makasake lang adua king kabayu. Ring tau migsalita no naman. "Nuko ring mitata reni, ot e la melunus king kabayu," ngara. E ka mate. Gewa da ring mitata, kinuldas la. Pinusang da ne mu ing kabayu. Ring mitata reni, murit la, ngara naman. Ay, kapatad, sus. Ulitan ku pu, kaniti kalima nang Domingo ning kekatamung pamagnobenaryo. Rening aduang simpling puntung paganaka na kekatamu, Apung Tiago. Kekatamu lang bakalan. Kekatamu lang paulagan. Ban kanita tutu tamung mipabanalan. King makananung paralan? Muna, ngaku pung mumulit, e ta na pamu pu pangaya, e ta na pamu pu pamalita ing mayap tamung gawa. Ban ting upayang king kekatang pilubluban, tutu tamung panamdaman ing sitsit ning Dios Ibpa. Ika tutu ra kang anak, tutu ra kang pakamalan. Keka, tutu kung masaya. At kadua, nung ding aliwa, matsura la man sasabian, marok la man kapagnasan, e ta na la pamu pu papansinan, e ta na la mu pu pakiabaran. Isundu ta na ing mayap a gagawan. Amen? Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. bendisyunan na katamu pu ning maganakang Apung Ginu. Talakad ko pu. Pakamalan kung kakaluguran, kapamilatan ning binyag mipagkalub kekatamu ing makapagmulala nang kalam ning kasalpantayanan. Manalangin tamu king Dios ing dagdagan na ing kekatang kasalpantayanan. Nga tamu pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakaluluan me ing kekang Iglesia. Tipunan meng pasibayu ing misalbag mung kawan at pagkaluban meng tapat a pastul. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakaluluan mo ring pamuntuk ding bansa. E mu paintulutan king ing katakawan o kasakiman upaya yang mantabe karela, nune pamingwa da la ring mipasakitan at mipaimburisan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakaluluan mo ring alang akarapat at maina. Maging malapit ing kekang lugud at saup karing masakit at atin nang ketuan, ding mebalu at ulila, ding ala nang pag-asa at atyu king bingit ning kamatayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakaluluan mo ring sablang pakamalan ming meyangu na bie king kasalpantayanan at kapanayan keka. Bustan mung makirake na la king kaganapan ning bie mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakaluluan mu kami ikeng anggang makatipun keti a magmasusi kaniting banal a pamangan kayabe mu. Ipayabut mung mapakapakirake kami king kekang lunus karing anggang mangailangan kaniti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. King katahimikan, anyawaran ta na pu ngeni ing kekatang sariling pamangailangan. Metung kang Dios a malingap king pamangailangan at tula ning kekang anak. Bustan mu pung ing Espiritu mu dinan na kaming pusung malunusan. Kalupa ning pusu nang Jesus a Anak mu, a mabibie kayabe mu manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban iti pung kekatang daun, pati na ring kekatang sarili, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, dururup ke arapan mu, kambe ning ditak a tinape at ning keyalan nang laman ning kekaming bie. Manyawad kami pung king kekang tinape, mawa kami king kekang bie. Parakalan mu ing dimut ming ain ban maging metung a mabanding waga ning bie. Ibie me kekami ngeni, Jesus, ing tinape mi king aldo-aldo, at ibuklat mu ring gamat mi ban adake mi karing aliwa. Iti pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang magilutan da ka, pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan, ban makapagbalik kami lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na, ring anghel ning banua yayampang deng karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Miyabe sa ning siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming angkakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa. Ika mu ing panibatan na ning sablang kabanalan. Nya makanyan mi keka anyawaran, pabanalan mu pu deting kekaming ain king Espiritu mu, ban para kekami, deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya kusang lub midaun king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, at pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne iti karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban mipatawaran la ring sablang kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu naman pag-amu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap keti yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, pagamuamu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, i Santiago, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Anting anak ning Dios Ibpa, maus tamu kaya karing amanu tiru ning Ginung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Pakiduku tala pu ring kekatang buntuk at king katahimikan, ipanalangin tamu pu ing tutung kapayapan at kapanatagan. Muna karing kekatang sariling pilubluban. Yang atin tang mangabait a pigagap king bie. At makanyan mu naman king butang pamilya, para karing kekatang anak a pakamalan, at para pu king kekatamung komunidad o parokya keti king Betis. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang mabilug a iglesia. Pamayapan mu ke ngan at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Kapatad, ing kapayapan ning Ginu parati pung manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu, mikakametung tamu king kayang kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapatad, oyni ing Ginung Jesus. Kapilan man e na pemukha ing kabanalan at kayapan kapamilatan da ring mangayap nang gawa para kekatamu ngan. Kapilan man e minyawad kapalit, uling ala yang aliwang nasa nune gawa na mu ing kaburian na ning Dios Ibpa. Nyang galang ini makanyan na katang agkatan king keyang banal a apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot igkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan king bie alang angga. Amen. O Dios mi at Ibpa, pasalamatan da ka king kabilugan ming pusu, king pamamie mu kekaming ayasahan at alayantabe. Metung a makibalu nung nu na ke tairan ing Anak mung Jesucristo. Manatili me pung pagkalubang pastul ing kekang Santa Iglesia, ngening kasalukuyan, king wangis ning kekang Anak. Bustan mung mikatmuan lang pigampa, lunus, lugud, at pakalulu. Malaguang makatalastas king tau at king kayang pamangailangan. Makabuklat king kayadwanan, at malyari nang arapat ning Ebanghelyo at ning kekaming panaun. Bustan mu pung maging tune lang pastul kapamilatan ning upaya nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. King lagyu na pung Apung Dong, ing kekatamung kura paroko, at i Among Gian, ing kekatamu pung parochial vicar, at ing Betis Fiesta Committee 2024, pasalamatan tala pu ding minantabe at menimuna king pamag-offer king misang iti king kalima nang aldo ning kekatamung pamagnobena, anting parangal king patulunan tamu i Santiago Apostol. Pasalamatan tala pu ding kapatad tamu king LECCOM at ding kekatamung pre-K na facilitators. Palakpakan tala pu. Bukas pu, ding manimuna king pamag-offer, pamagdaun, yapin pu ring kekatamung greeters and collectors o ring Martha's Group at ding dalakitan. Buri taya pung pasalamatan ing menimuna king kekatamung kapagmasusyanan ning banal a misa, king kalima nang aldo ning kekatamung pamagnobena. Palakpakan taya pu i Among Pedrito Pete Sichon. Palakpakan taya pu, dakal a salamat pu, Among, king kekayu pung oras. Pasalamatan tala mu naman pu ding kekatamung Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, at ing Betis Fiesta Committee 2024, ing kekatamu pung tema pasibayu, balikdan Milabas balikdan muli king pibatan. Panimunan da pu ding kekatamu, ding mikakapatad, Sister Matilde Gosum Imbo, Vicente Gosum, Wenceslao Gosum, at Lerma Gosum Aquino. Palakpakan tala pu at ding kayang kayabe, karelang kayabe. Announcement mu pu, uling bukas Domingo, atin tamu pung misang alas 6 na ning abak, panimunan na pu ning kekatamung kura paroko at obispo, i Apung Dong, alas 6 na pu ning abak, at atin tamu naman pung sadya, ita pung alas 9 na pu ning abak. At ita pung alas 5:30 nang pasibayu ning gatpanapun, yapin pu ing kanam nang aldo ning kekatamung pamagnobena. Ne pu? Ulitan ku pu, bukas Domingo, ing sadya tamung misa, alas 6 na ning abak, alas 9 na ning abak, ampo pu itang 5:30 ning gatpanapun, yapin pu ing misa para king kanam nang aldo ning kekatamung pamagnobena. At pasalamat tamu mu naman pu king panyatang da pu, uling ala pung misa kareng bisitas, panyatang da pu ring kekatamung kapatad, ibat karing miyayaliwang baryo o bisitas, keti king kekatamung parokya, anung nukarin potang ating okasyun, mayayakit ing metung tamu mung parokya. At katataulian pu, siyempre, nung atin pung proyekto king parokya, e no man pu manabu kabud ding grasya. Ne pu? Ing magmalasakit, tandanan tamu pu, ing magmalasakit king kekatamung parokya, itamu. Inya pin pu ring kekatamung Betis Fiesta Committee 2024, atyu la pu keng kilwal, magumpisa na la pung mampang kekayu at i-offer da la pu kekayu ding raffle tickets a karela pu a kekatamu pung pisali, ban kanita magawa la pu ding kekatamu pung proyekto na ning kekatamung committee para king ikasulung na ning kekatamung parokya. Inya pin pu, pota pung lumual kayu, e no man pu manoldap den, ne pu, nung ala ko pung pera ngeni, tatanggap ke pu relo, alahas ampong nanu-nanu, ikami nang papalit, ne pu. E pu, ali pu, biru mu pu, nung ala ko pung dadalan pung pangwang raffle ticket, kareng pung daratang a aldo, abangan da katamu pu keng kilwal, alang sapilitan, pero tandanan tamu pu nanu man ing kekatamu pung idaun para king parokya, miras ya pu king parokya. Nanu man ing panyali tamu kareting ticket sa reti, magamit la pu para king proyekto king kekatamu pung parokya, uling balu ta naman na ing Fiesta Committee, pabanua ya ing Fiesta Committee king kekatamung parokya. Inya pin pu sana sopan tala, ban kanita ing tagimpan da, maging tagimpan taya mu naman para king ikasulung na ning kasalpantayanan keti king kekatamung parokya, Parokya nang Santiago Apostol. Ing Apung Ginu na pu, karing kekayung e gana-ganang saup, ya na pung balang mablas king kekayu pung ganaka. Dakal a dakal pu salamat, talakad tamu pu ngeni at parangalan taya pu ing kekatamung patulunan, Santiago Apostol. Balen Betis, ipanigapu mi, patatagan mu kasalpantayanan mi. Saup mu ing pyesta kekami. Itamu ngan pu. King bie at kamatayan, ika maning at santungan, ikang sandalan kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. King bie at kamatayan, ika maning at santungan, Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pakiduku yu ring buntuk yu para king bendisyun. Ing metung a yatung alang lunus o pamakidamayan, metung yang yatung dimut a lugal para king Dios. Ing metung a yatung alang pamakidamayan, metung yang yatung alang Apung Ginu. Ikablas da sana ring pusu ning balang metung kekayu ing lupa ning Ginu. Kapamilatan ning pamanyaup yung e pamanayang kapalit. Kapamilatan ning pamandapat yung mayap a e na pamu pamalita. Ikablas ne sana ing lupa na ning mabie Dios karing pamilya yu, karing pakamalan yu, at king mabilug tamung parokya. Ikablas da sana ding kekatamung komunidad ing lunus at pakalulu ning Ginung Jesus, at gawa na katang malingap king pamangailangan ning metung at metung, material at espiritual man. Uling ing Ginu, pigkatiwala na kekatamu king balang metung. Ing ganaka at pakalulu ning Dios, bendisyunan na ko ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Yari na pu ing kekatamung banal a misa, ume na tana ngan king kapayapan. Salamat king Dios. Salamat pu king oras yu. Salamat pu. Viva Bun Tiago! Viva Bun Tiago!